Nongu kümtsa la khani nishila. Ningu isna craft mlange ne, ike craft mlakeu tipau ye cross mlange. Ike ningu mla pile ne ina nongu le atsa lakhi pin shakeu ye. Ningu miss ningu no craft nongu mla pe video tsakeu ningu ju mlange. Ningu no nongu craft mla pe tsükeu lo nongu polo ne ju ye puno video khile pe shamu kene. Ikemu nongu polo shikala. Nongu ningu de mla puno ishi mla shikala gela kela lakhi nongu e useful eno nongu idea lakhi akhe shila ku dia la nishi. Le ju ju bu khimo puno la. Ike nongu polo ju ye kulki shimo kemu craft nongu polo try shi mla na idea akhe shi miss nongu no supo kela nongu polo chi shi shikala pe shengine. Ike ningu ku mlange pa craft bo mlange la ye ku lino color paper la, ibo lakhi color paper luve. O, and then scale, o scissor ke scissor akham hibo dolki ke kum gum hibo ko kum lumo nge ningu no hibo lono ku color, any color lakhi choose no lu no mla ne ningu ne. Yes na ye mune shi ningu cross mlange. Ke mlange la ye ishi amta lono fold shivenge ne middle lono la nongu no ishi we same line shi masa kene. Kongu ishi maye kutomo mlange la alokishi pe mono ge nongu no ishi ve ishi bzü no nongu no ishi alokishi ishi la juve pe tikau scale, with the help of scale no nongu no ishi polo no thalve la ishi scissor lumong kumo ge ishi luve na ishi ve tikau ikuma ishi ve ke tikau ningu no ata ipolo no middle ata kila ishi kungula bodo veni. Bodo ishi luve puno, ishi luve puno, ta hi bodo thape peving. Le. Bodo. Bodo thape peva le. Ike akushu ye küpaghi le. Na ningu na kumkho ipo luve puno kumkho middle lono le. Thik same line masa kene. Chapa ye kuto alokishi pe nge puno luve tika ipo alokishi la. Nkono alo no ipo no alokishi shi. Ishi chuve be ne. Ishi chuve tika ninkono ipo lo luva na shi. Kela pau middle lono ata ipo irin same ne. Ishi ve, ishi la. Alokishi ishi chuve be. Ishi ve. Ata next ila same ilaghi ishi luveni. Pau line lakhi lo. Pu ishi ningu no alokishi pono ishi chuve kümsa la. Ta ipo lono same lakhi la. Pau line we. Ishi ata irin. Ne ishi chuan shi la. Ila ta ila ikdau ighive ata. Ata same ishi ighiveni. Nkono. Ishi we. Na alokishi. Ishi we. Same line kin double shi fold shi tika ishi ninkono ishi shiveni la. Tipa tikau ipo lono ninkono ata ipo lono e. Ishi luveni ne. Ipo luve tika ishi we. Alokishi ishi la papo lo chuve nge ishi move. Tipa tikau ata ipo lo ishi fold shiveni ne. Ipo lono. Ishi fold shiva la. Ipu ishi avuno la. Papo lo remove penge ono. Kela ta hikdau gho. Ishi la tolo shiketoi same ila ishi. Ishi fold shiveni. Paper no kulo tishi vage, kijel no. Ishi kümsa ta ipo lono same ipo lono ipo. Ishi fold shive la. Ipo na jiji shiveni. La. Ishi vana shi. Ishi tika ta ningu no ishi khuli luveni ngene ishi puno. Ishi puno ta ipo middle lono la. Ipo kuma ishi akichi milave puno. Akichi milave puno pakuma. Same ipo lono ita middle lono ishi fold shiveni ne. Ishi we. Tai. Ishi vana shi la. Ishi tika ishi ve puno. Tipa tikau ninkono ishi veni. Ipu hi ani shi la ipo we. Ipo lono taghi. Same. Ipo iki chungi ono we. Pau middle line la ighiveni. Shi la. Hi ani shi we atoglo no fold shipange. No. Ishiwe. Lai. Paghi kirving. Same ne. Shimne ishiwe. Ku ishivam. Kela he number 1 hi le ishikhive ne. Ipu ithe. Akushu. Ta heghi ishile atogholo shike toi le. Same line luveni ne ninguno. Ipuno ishila ta heghi middle lono. Ishilve puno patikhau ishive la. Shisha lo ishive ngelono ishive puno. Ata same ataghi ipu lo pau atogholo shike toi heghi ishi middle lono. Fold shive kulo ishi ghiveni. La. Pu ishi shallo ke shi la. Chuveni ngelono shin. Ata next sida gho ishilveni la. Ishile atogholo shike toi. Shive. Na shive kela ishi masa ke ne ipo yalo ke shi chupe masa ke. Ene shive thikha ta same ne. Pu line pau line lono kümtsa. Ishi masa ke. Shive. Shive. Shive thikha ta ila. Lai. Same ne ta. Ta fold. Pau line lo lai. Kümtsa shi. Ta fold shive ni. Shivan shile. Nangkuno kivana shive. Ishi thikha ta ipo. Ishi side lakhi lo ishiveni lai. Ta both side. Ida ishiveni ne we. Kümtsa ishi lai. Shape na ishi shumasa ke. Hi shive thikha ata hikda yeghiveni. Ata same line la ishive. Ta heghi ishive we. Na ishi lai. Ishi shive thikha. Ishi kholiveni ne, ishi puno ninguno. Kholive puno pau ipo lono. Lai. Ishive puno. Ishi puno ishi lai. Ishi mtsü peveni we. Pata hikda gho ishi kholive puno. Ipo alo fold shisüveni ninguno we. Ishive puno. Ishive puno ishi khivani shilai. We. Kila ta hikda gho ishi mtsü shipakeu ikhipive puno. Polono. Lai. Ninguno ishiwe. Ishive. Ta hikda gho ishi khipive lai. Puno. Ikhipive gu yelono. Ninguno ikhipive gu yelono ishi lai. Ipo ishi ina süveni kini. Polo. Ina paper no kula leva kemu ninguno kuku paper lo mshilenge. Ishive puno. Shimna ishiva. Lai. Shivani shila done. Ishive lai. Ishive ke thiu ipo peghi puno ipo no. Ko ishi süveni lai. Balo fold shipe pa ke ko ipo ko ishi chesünge ono kini. Ishive puno, ishive puno, ishive puno, ishive lai. Ishive. Balo ishive puno. Lai, alo kishi, ishi ngove pengini. Ishive thiu, ataghi ipo lono, ishi gheni. Fold shiva ke ghenguno, ipo ye puno, ipo no. Lau ishi chesüveni. Ipo alo lai. Kira shipa ke alo ishi chesüveni. Shimla va lai. Kila ta hikda no ishi gheni. Ninguno ishive puno. Pono, pau lai. Amli toi pegha keu ipo kini no ipo alo. Ipo. Both side lakhi la ila süve shimna. Shimna. Hina. Lai, cross. Ike cross ishimna ninguno book ko lo some book ko ningu lai. Ako lo diary ko lo sü kuke la tsain shape keu na shino. Color kütau kütau shino mishi shi some book ko lo space kupna ishi cross kupnangi ku. Ishi ghenguno ningu ye hipau ishi kave lai. Ta thogha next time la ta kütau ado shilkela na kütau ta akthe shikapna ningu ishi. Akthe idea, new idea lo ithulu no ningu. Shilunke ipi hitolo no mishika lai.